Мен Хертек Артур Орланович, 12 харлыг мен. Кызыл хоорайның 5-даал гимназияның 6 классының өөреникчизи мен. Хөөмейим башкызы Чадамба Мерген-Херел Робертович. Чүктеп алыр мен.